Kerja aja di sini. Oh. Jangan bergerak kamu. Haha. Lu diem di sini, bahaya kalau lu kasih tahu tentang harta di goa ini. Awas. Yaudah, kita pergi aja lagi. Ayo. Ada toko yang kita mau curi. Uang juga. Emangnya kudu ditanam dulu apa? Sabar, Be. Ini kok kopi doang, temennya mana yang anget-anget? Singkong kayak apa kek? Temennya lagi galau, nggak mau berteman sama kopi. Lagi marahan dia? Singkong sama kopi bisa marahan? Waduh, hebat juga. Lah ini kopi nih? Kok ada encuknya? Bukan encuk, itu biji kopi. Oh, kira biji congklak. Tahu, tahu, tutup, tutup. Tahu, tahu, tutup, tutup. Bala bala buka buka bala bala buka buka. Geyo geyo goyang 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 abrakadabra. Apaan tuh? Wah, ada mas-mas banyak kayak gini. Tapi ngomong-ngomong, tiga orang tadi itu siapa ya? Apa jangan-jangan mereka perampok? Tapi apa aneh boleh gak beli satu-satu nih? Buat ayo bagi ke keluarga ay, saudara ay, teman-teman ay. Wah, bagus nih. Diambil semua boleh gak ya? Udah, lo sikat aja nabe. Ambil yang banyak. Waduh, keren. Ingat Ali, itu bukan hak lo. Jangan serakah. Tahu, tahu, tutup, tutup. Tahu, tahu, tutup, tutup. Assalamualaikum. Li, lu dari mana aja lu? Gini hari baru kelihatan. Iya, lu kenapa? Muka lu kayak dikejar hantu. Bentar ya, lihat nih. Waduh. Ini emas beneran. Iya, Nyak. Astagfirullahaladzim. Ini lo nyolong nih, Mas. Slow, Be. Ayo bisa jelasin slow, slow, slow. Biasaannya lo, tangannya celamitan. Ini kan belum ketahuan nih emas siapa. Kalau emas hasil curian bagaimana? Ntar sidik jarinya pada nempel, kita yang kena. Wah, banyak banget emasnya. Ini lagi Kasim, baru dibilangin. Lu jangan diem aja lu cerita. Ini dapat dari mana? Nih, jadi gini ceritanya. Wah, serem banget. Ya belum diceritain. Jadi gini, Be. Ayo pas jalan ketemu tiga laki-laki membawa buntelan besar. Nah, Ayo ikutin. Dia arahnya ke gua. Nah, habis itu Ayo ngintip, dia mengucapkan password, Be, di depan gua. Siapa yang naruh? Password itu kata kunci, Be, untuk membuka guanya. Ini nih passwordnya nih. Bala-bala, Buka, buka, balak, balak, buka, buka. Geol, geol, goyang, goyang, goyang. Abrakadabra. Langsung kebuka pintu goa eh. Nah, pas pintu goa yang kebuka, ada emas yang banyak banget eh. Ada yang buka toko emas di dalam. Itu kemungkinan harta karun atau itu hasil dari ketiga pencuri itu yang ngerampok. Eh, lu kenapa ngambil cuma sedikit? Kagak semuanya. Eh juga nggak serakah, Bang. Ya, sok-sok bener nih anak. Eh, Kasim, adek lo yang bener. Ini kan bukan barang kita. Ngapain lu jadi serakah? Nih, Be. Kalau si Ali ngambil yang banyak, kita tuh akan kaya. Kagak miskin kayak gini. Eh, kayak miskin mah urusan hati. Yang penting kita kudu bersyukur. Iya, kayaknya nih bersyukur dapat emas. Bisa dipakai buat arisan deh. Nah, hanya lo tangkap polisi itu megang-megang emas sidik jarinya ada di situ. Iya. Lah, kok dikasih babe? Babe dong yang kena. Nih, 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 nih. Masih jauh kagak dari sini? Lumayan, sejaman. Nah, berarti dari situ ada pohon tua. Kita lurus belok kanan. Pohon tua. Nah, di situ ada gua. Dari sono kita ke kota aja jual emasnya. Kan lebih banyak dapat duit. Bener juga sih. Tapi kalau ada orang curiga gimana? Apalagi yang pegang emasnya bocah-bocah masih kayak kita. Bilang aja kita jual emas buat biayanya yang sakit parah. Eh, jangan alasannya sakit dong, ntar sakit beneran gimana nih? Terus mau bilang apa ya? Bapak, tolong jangan makan saya, kulit saya hitam, saya pahit. Nih makanan saya aja nih. Jangan makan babat goreng aja. Tuh, enak rasanya tuh. Hahaha. Bagus sekali, Kasim. Siapa kau? Aku tukang gorengan. Ya, aku penyihir yang ada di hutan inilah. Hahaha. Aku senang kau meninggalkan adikmu di sana. Biarkan dia celaka dimakan oleh laba-laba besar itu. Lalu, jika adikmu tidak ada, maka kau akan bisa menguasai goa emas itu sendiri. Hahaha. Tapi saya tidak tahu arah jalan ke sana. Dengarkan penjelasanku. Kamu lurus ke sana, ada tukang bakso. Kamu belok ke kiri, lalu belok ke kanan, ada tukang pempek. Lurus lagi, muter balik, ada warung. Nah, di situ dia goanya, di belakang warung. Baiklah, kalau saya dapat emas itu, saya belikan kamu baju yang baru. Gak rombeng kayak toko dapur mas saya. Wah, ini kayaknya nih guanya. Bala-bala buka-buka, bala-bala buka-buka. Geol, geol, goyang, goyang, goyang. Abrak-abrak, bus. Wah, kebuka. Wah, banyak sekali emasnya. Aku bisa kaya nih. Iya sih, kita jago banget bisa kayak gini ya. Iya, kita jago banget. Terus kita bisa apa? Nari-nari. Kok pintu goanya terbuka? Pasti ada orang di dalamnya. Kita kan punya paspor. Password kali. Udah, kita masuk aja, kita cek. Heh! Jangan coba-coba mencuri. Jangan kabur. Dia aja di sini. Jangan bergerak kamu. Haha. Lu diem di sini, bahaya kalau lu kasih tahu tentang harta di goa ini. Awas. Yaudah, kita pergi aja lagi. Ayo. Ada toko yang kita mau curi.